Nos a trata temanan hopi importante ku ta pa loke ta trata e democratisch deficit, e deficit democratico ku tin, tambe e geschillenregeling un tiki i nos a haya diferente presentashonnan i por bisa ku pa loke ta trata e topiconan ki ta topiconan di hopi tempo di aña prome ku aña 2000 ta kuminsa a kuminsa kaba ku e deficit democratico i awor esun geschillenregeling te ainda no a yega na bo ta bisa kosnan konkreto pa loke ta esaki. Ta keda un diskushon entre diferente paisnan, pero mi ta kere nos ta yegando mas serka di otro. Tambe atari nos ta tin diskushonnan den diferente gruponan di trabou, bo ta bisa gruponan chikito, unda ku nos a papia tokante di armoede, dus pobresa i empleo, i akinan bo bisa tur e paisnan ta di akuerdo ku tin pobresa na nos paisnan i diferente islanan te asta ta bai mas atras, covid, pero tambe e hecho ku tin awoki e landspakketnan ku tin hopi medidanan tambe ku ta biniendo den nos direkshon tambe ta hasi ku dado momento por resulta ku nos paisnan ta bira mas pober i e empleo tambe ta un punto hopi importante ku nos mester keda traha ariba dje. Pa loke ta trata enseñansa tambe a diskutí tokante esaki i por bisa ku nos tin diferente tipo di formanan ku nos muchanan mester haya e sosten pa asina nan por bo ta bisa eduká nan mes, pero tambe bo tin diferente tipo di skolnan ku ta nan ta lanta manera paddenstoelennan tin ku bai wak kon ta reglamentá, regulá esakinan i ta kere ku e ta importante pa keda papia di enseñansa pasobra e ta un parti di e landspakketten ku ta keda bin padilanti i nos ta en bèrdat na vários okashon kaba nos ta papiando di dje. Pero tambe a papia di e klima i milieu, dus medio ambiente, i esaki tambe ta un tópiko hopi aktual, unda ku nos klima, bo ta bisa, nos paisnan ta birando dia pa dia mas kayente i mi ta kere tambe den e diskushonnan ku bin padilanti, lokual ku nos a haya komo presentashon tambe ku tin ku bin mas awareness tokante di esaki, dus konsientisashon i ku e ta un. E ta algo konhunto di tur e paisnan pa asina nos por traha riba esakinan. Pero tambe e tópiko di ku nos ta trata tambe ta esun di protekshon di data, protekshon di informashon. Esei ta un tópiko ku loke gobièrnu loke bin ku un rijkswet al respekto. Nos paisnan no ta muchu eens, tur e diferente paisnan den den Karibe no ta muchu eens. Anto esaki nos a djis haya nos konfrontá ku un presentashon i no a ser informá na nos pakiko i kon. Anto aki nos a palabrá tambe ku nos ta bai bèk na nos gobièrnunan pa asina puntra nan ta kiko nan kier ku e lei. Pasobra aki si bo tin bo tin ku duna informashon di privacy di bo siudadanonan, esaki por ta peligroso no ku kaminda ku nos hendenan ta sinti ku nan siguridat e ora no ta wòrdu salvaguardiá i e mester ta hopi kla kiko e ta. Dus aki nos ta tin basta diskushon tokante esaki, foral nos paisnan den e Karibe no ta muchu di akuerdo ku esaki, pero mi ta kere ku nos tin ku bai wak esaki. Ta keda e ora tambe ku bo ta bisa a base di landspakketennan ta kier atendé ku sierto topikonan den IPCO, pero mi ta kere ku anos mester tambe bin ku nos bo ta bisa diferente temanan pasobra nos no por laga Tur biaha ku Hulanda por imponé un tema riba nos, pero bin ku temanan ku anos ta haya ku ta importante i no paso nan ta den landspakket òf nan ta den kualke otro pensamentu di un òf otro bo ta bisa un trahadó den BZK ta bin asina riba agenda. Pues mi ta kere tòg nos a reuní hopi fruktífero awe.